Merci. Dagi mi nexdem Irazim akked-aɣ iḍelli, wa ad cekkreɣ akk win i d-yesnulfan leqdic-agi-ni. Lḥal, i k-ixuṣṣen, i k-ixuṣṣen, ḥku-d akk win aneggaru, d awal aneggaru, a Mass Acen. Afus-is a cnaqa! Ṭṭalba mazal zedɣen imdanen dagini. Adayra ttwalin tizeɣwin, aṭas n tzeɣwin werɛad ɣlint. Ata xedmen-d akken qqaren bac ur tɣelli ara taddart-agi, tettwaxleq-d taddart tadelsant akked taddart i yeqqar. L'escampette culturelle, d afud i d-yefka, i d-tefka tadukla tadelsant, tefka-d afud i tdukla-agi, bac ur tecfan ara, xaṭer neẓra c'est un gros projet. C'est un gros projet, yeḥwaǧ tadrimt, yeḥwaǧ iɣallen, yeḥwaǧ ṛṛay. Tadukla tadelsant Imɣan Tsekla, nniɣ-as i taddart ilaq ad tban, taddart-agi ilaq ad tban, ilaq ad d-tali, axaṭer pratiquement c'est le seul village i mazal ibedd, mazal ccṛad ibedd.